lugero lubayirenga wano lubayire wano luti nga luva kule luti lwagema kule nga lugayita lwawula abakyala n'abaami so mpegano bana bakulisena tuweerere okuti weerere ate nga mu mateeka g'ekisiraamu tekirikirizibwa kusaala nga abakyala bali kubona ku baami abaami nga bali kubona ku bakyala so okutegeerere era tetuyindiridde bwe tujja kusaala omulungi kyabe ekyokola okuba nga oli kwa Media mwe bali kutugobera nga mbona mbozi daife bambi kituzaamu amaani era saba yakabaka ali kusubscribinga to go ahead and subscribe like and share our videos nze Yazid Yolisigira website ombikado ntambulire koko mu bitundu ebyeruuka wabula nga amawire gatulina goti malungi Abasilam ku kyalo Butitiri mu igomba eri Bukanga bali maziga oluvannyuma olw'abantu abakali kutegereka abalumbye omusigiti ogwo ku kyalo kuno omunene bambi bayiba mu ebintu byona byona nga eza kyebataliza bayibye carpet y'omusigiti bayiba omwigo gwa seeka gwakozesa omwigo gwakozesa oba Imam gwakozesa nga ali kubuulira bayiba ebitabo oba Quran era tebakumye ku kino nga wonaawulira bayiba n'engoye edaawula abasaada n'abakazi ye batyama. Oh my God, amawulire nago tigaisano omusigiti guno nogube gugemerera ekyalo kino era gube guyambye ino bambi okusomesa abantu okubataamu ediini okusomesa abaana okubayiza owa musengwa wabula abantu bakali kutegereka bambi bagulumbye obwire. Mami, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, kangemere ku mami. Mami ni wani? Nze mvugira amaina ga Mutesa Mawuya. Ebudoma Butitiri. Lwali lwa kubiri twafune kikangabwa wano. Abayibi bategeranga tujire ku magombe bujiri. Baida ano batwalula batola mu lugoye ate nga twakafuna omuzira kisa tufunira olugoye nisola olubamu wagati olwawula abasaada n'abakazi batujinga ku kapeti batwala omwigo gwa seeka n'amakurani gona bagatwala kale tuli mukunolwa kwa amaani tusaba buyambi abali kuwulira ekintu oti ni kino mutuyambe mutulumukirire kubanga tuli maziga ga amaani twaye tulidagadaga nga tambulira mu lugendo lwa waleeyi era butimpa twaye twakafuna omusigiti ogw'okumpi akino kibatugabayinyamu uli bazula nga tuzirawo nga tutambwe tujire ku magombe ebyange nebyo. Assalamu alaikum. Bikali kuba nebyo katwaira mami. So we muira mwategera mutya nga omusigiti bagwibye bwe tuyira abaana baawuna kunki batukubira simu abawuno kusaala batukubira isimu nti mu musigiti tuboneka nga twayigalizaamu omuntu twagaine kufulunga nsibedaku ayinga yegwira obwigule rwijirwa munda kiri nti yanina musiringi yabomwa obwire bwatuka yayika yatola mu biyayenda yegula bwigule ye yakulita n'ebintu buti omwigo gwa seeka buti yagutwire gwaki kugutunda kufuna musente ki mu butuufu tiddi ku kigendererwa kya muntu oti n'oyo oba yayenze kutulumiriza bulumirize nga yagutwale n'agusulayo oba mutoyi titwiddi kigendererwa kye. Yesebo nga bizibu mami. So mami nendo tukobere kuwenaawo omuzulanga ebintu bibibwa mwajja ku mwalo pa kumba obuyinza twaja twakobera kyamanero siwa ntwamutegeeza yatukoba ati kyenze mufuno munamawulire kubanga saa ene ngeri embera jediri ndimbi ebintu ebyo bivire mwatenga bya beeyi baboneke nti babafunira ku abazira kisabagabirizi baboneke nti babayikizaawo ku ebintu ebikyamani bwe yatukoba. Okay, ate bino okujja ku police kutandika okunonenkeza ku abo abakoze ekikola kino temwaja ku police mwaka makwero si wano ku police mukama wange engeri nakudino yana jabere mugonvu olwede twasibye mu mbeera mbi era nze ndi ku kitanda n'akaira ni saawa eno kala beereti yabeere nangeri esobola kuboneka nti ajja ku police kuba duzi twera ano saawa esatu daabwire kala abeera akirowooziza olwaleero luno atuukeyo ku police alipotinge. Nga bizibu mami omusigiti tuwabeerewo okukeerera yona yona oba oli awo
einumaawo kuba oba mu bukulembeze bw'omusigiti. Mu bukulembeze bw'omusigiti ife ekintu kyaife kino tubaye tulitambula bulungi aye lwalulala omwana akobadde ali ssaawa 10 yabona omuvubuka yaida nga abeekeire ensawo yatuuka yamusaba amaadi yamuwa amaadi yaja emiyandu mu kiyigo mu dakiika 5 yavaayo yagema ensawo yakulita yasimba n'oluguudo tiyasaala na kusaala. Nsawo ki? Yalina ensawo laptop mbu ya black. Ne omuvubuka oyo ne giyalina naye nga tibamwidi ku kyalo kuno tibamubonanga nako. Kale twaba nti tutandikira ku muvubuka oti n'oyo nga gwe tuli kusuubikizaamu nga oba yali kuno n'omuvubuka mwene yamugendula titwidikwawo aye nga galiwo omuntu gwe twali titwidi abaana gwe baabona. Tokobe nti asobola okuba nga tiba ebyobuyibwe nga babeena kigenderero ekindi. Anti n'embeera d'abavubuka leero engeri gye batenda kukola bayinza okuba nga babaziza nti kapeti eno bwerimu esente akamaala katwetoololere gano tujje ne kapeti eno tuboneke nti tufunamu enangu yangu. Kuba gutuyamba nga tutambulira alala era nga abaana batandika n'obasomesa wano Oluwalabu nga tuli tukajja mu maiso n'emboozi y'omukyalo ono amiiro w'omusigiti guno gwe butiitiri Budoma era nga abantu bakali kutegeka bambi balumbye bayibamu ebintu byonna byonna bambi bayibamu ebintu eby'omusigiti byonna bayiba olugoye olugaito ow'abakazi n'ow'abasaada olwawula nti abakazi balina kuba inuma abasaada baba mbere tebakomye okubayiba Qur'an ebitabo bya Katonda n'omwigo gwa Imam gwakozesa bajja nago tutwidibwa kigendererwa ki tebakomye okwo ni sola omusigiti guno gwali gwakaweebwa sola yona bambi bajje nayo. Mami tono tukoberwe nawo nga mukali kufuna musigiti guno embeera yali etya owo okusalira ku kyalo kuno. Twalenga tusalira mu lugendo luleeyi nga tuli tusalira mu Budoma Central aye nga mbutufu tufuna n'obugayavu bw'okusaala aye kati bwe twafuna omusigiti guno kale abantu baye bali kwidumbira n'okusaala omusigiti guno era gube guzira mukeerere yona yona nga twisa kirala aye newuniza ekintu kino we kyaviire. Bambi tukajja mu maiso n'emboozi eno ey'abantu abazira nsoni abazira mu mwoyo gwa Katonda oba oli abensobola okweta abakafiiri olw'ekikolwa ekyakolebwa abalumbye omusigiti enumba ya Katonda ne bajja n'ebintu. Muzeeyi biki bye bagire nabyo mu musigiti muno? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze nize Kaita Asumani mwene nakugaba kifo kino ekirimu omuzigiti guno masigidi salama ogwaganibwa mu kyalo ekyebutiitiri mu Lukana Bubya igombole ly'Ebukanga Lubuka district. Okusooka nenda kukubira mulanga abantu mwena abaidye ekikolwa kino ekyaviire abasobola mwide musobola otuyamba ate mwanganga abayibi kubanga bwagira okukya kunkyo nga abayibi baidye batoolamu ebintu byona mu musigiti Qur'ani kapeti omwigo gwaseeka olugoye olw'abakyala luno olugaita abakyala olwawula abakyala n'abaami ne solar panel nga bagire nabyo. So olwaleero luno lwene luno olunaku luno baseeka abeitwale lino bayisiza kiralo oti nseete bakoba ati olwayiddo inshallah olwaleero luno olwokuna bali kuida kulomba gano duwa omwibyo ye yasoboire okuida okukola ekikolwa kino Allah abone bwana amulamula. So nenda kukobera mulanga nti amazima gene bwe bangeri ekisoboka kikolebwe ku musigiti guno olwokubanga esinzizo lino libaire nga lyaseeta kumpi nga lisembeiza buli musiraamu n'abaali nga tibasaala batandika okusaala. Nga bizibu ino nada embeera kuno ey'enfuna nada eri etya mu bavubuka? Embeera ey'enfuna kuno mu bavubuka ebaire etyo amazima gene abavubuka bali mu bangi aye abandi bakuuna matatu luddo n'ebyeso tibenda kukola abavubuka kuna abasinga bongi aye nga abandi bakola baguuna kunkyo kujja batema ebikaado so nkakasanga ebikaado lwebiremye omuntu taloba kuba ni kya planning kujja kukola. So ndikubiriza abavubuka nti mukole
mwegeyo mukole mulekere okwiba kibi mpegano okubonyabonya ife abantu ife otwalinga twekyo ekintu tukivuire mu kabiri mpegano tujatandika kusalira mu itaka. Okay. Muzeyi tuwulire ku nti abeetaabe bakaba kujja kuidda kusalira wano kusoma duwa naddala duwa oba oliawo etali nungi ku kikolwa ekyakolebwa kubanga okulira bali basobola bajja kuiddali sebo ba imamu bali kuidda lwaleero luno aye ekiseera kya iggulo bali kutuuka ano saa 8 batandika okusoma eduwa olw'okubanga ekikolwa kino tikibaire gano mu musigiti guno gwonka emizigiti nga mukaaga gigire nga gibibwa mu nkoloti neeno nga bali kwibamu emikeeka n'esola emisigiti ejja mu bukanga muno jona egisinga misigiti mukaaga nakabondo bayiba ebusalamu trading center bayiba erukunu bayiba ebugoba mpegano olwa ido bayibye wano sebo nga bizibu ndogere ku Namira omukyala yatukobera ati mbaye mukali kujja ku reportinga ku police ensonga eno erimu obwibi lwaki mujja ku police nga mukolanko kwebimwe n'okunonenkereza oba oliawo ni police yona kituufu era olwaleero luno bwendi nti ninze nagaba ekifo kino kuba kyamaani azira ku kyalo kuno tayi nga twamukubiire ku akasimu nteeseteese ng'olwaleero luno lwembaire ku free ndi kujja okuripotinga ku police aye ngewa kyapasoni LC1 twaripotinze yatuwaye n'amagezi n'amalala naago aye era ago gona tigamala twasazeewo okuripotinga okugaba wa Katonda kuba wa Katonda n'ekintu ekikulu kuba Katonda natubona ife bye tukola byona ekyo kitwala police kitwala process nene n'olwisi baalo bakola ki kuzuula yakoze kikolwa kino aye okugaba wa Katonda laisi no kitwala ekiseera kitono mwazuule yakoze ekikolwa ekifaanana ng'oti ni kino sebo embeera etyo weeri ya kinogogo wano ku kyalo Butitiri ebukanga ng'ebintu by'omusigiti byona bambi babitwaire enumba ya Katonda. Muzeyi abaseeka oliko okulopa wa Katonda kuba ni mwene buyinza olowooza bano oba oli ku kye bakoze mwe kibonerezo kye kibajjamu ng'otweleko okwiza ebintu bino esebo nze ekibonerezo ekijjamu akoze ekikolwa ekyo tikiba kyamaani ino kuba ni Qur'an yarobera okuyita aye omuntu oyo ekibonerezo ekimujjamu kwiragalala nife atukobere kiki yakoze era kyendidi ni baseeka kye balina kyo sebo kwiragalala yeife tujja kusoma duwa aye omuntu oyo aida kuvaayo amazima ge naye bati bana nakola ekintu ABC aye nsaba kunsoniga eduwa eyo eida kumukakamula yali yona inshallah n'ebintu byatwala oba oliawo asobola okubiiza bw'abanga akaalina byakaali kubitunda. Qur'an daberenga imeka Qur'an dabeere 12 mwaba mu universities book tubaire mulimu ekitabo eky'abageni mwaba mu ndowooza n'ebyo bityaye nga mwabaire mu omwigo gwaseeka kapeti ene embaye ene y'ekiviiri okuleka dino edobu nankani dinodo aye kapeti ene yene y'ekiviiri sebo ne yabaire mu musigiti omwo ni panosola butinga Qur'ani otwala ayatwire daaki Qur'ani wabali kwenda wabanga yayenzo basente nga Qur'ani atwala daaki Qur'ani edo sebo da bei baditunda emitwalo mukaaga endala pegano bwaja ni Qur'ani 10 endala amanati edo sente iye ne bwatunda omutwalo emitwalo egyo 10 mulala diba sente edo sebo. Bambi nga tukomenkerezo lekuwa wa media ndi Yazid Yolisigira bambi muzeyi tukobere lwaki abantu bawire mwe empisa edo mu bantu ebikolwa nga bino yeso obwibo bairewo era tubujja kuvaawo oba oliawo bayibe ente bayibe embuzi bamena amaduuka bayibe amamotoka
hai tuberenga tutubona ku bantu baiba misigiti makanisa ai bikola bino bitandisa okweyongera tujenga tubigula buti bitusa no wifi olubuza kyekiraise empisa okuseleba nti nabakoza abebibi abeyi batandisa okwida munumba da katonda batandika okuddena gamwe ebintu ekirese ekyo abantu okuwamu empisa nibatandika n'okwinjira munumba da Allah okutoolamu ebintu abantu kuweesa madini abantu abasingira erala munsi muno bazira dini ate benda kugezesa katonda kyova obonanga baseeka bwe batuuse n'olwaido bakobya ati inshallah bano bwe benzo otugezesa ido twena katugezese tuide tulagano tulombe duwa omuntu yebonere ku mubiri gwe memala amane nti katonda aliyo. Bisebo kale tuyanza kankutole mukasana kankuleke wena bambi embera neyo eri wano baibye bintu mu musigiti tomana osobola okubeewo abana obuyambi wabona wosobola okuyamba ku musigiti gwaife guno boba nabo era osobola okudda watuyamba carpet weba yalina obuyambi asobola okutuyamba ku musigiti guno bweba omuzira kisa yena manyo owekisa oidi omuntu agaba abantu abasinga bonje bamweta muzira kisa owekisa nga asobola okutwamba ya ida ya yamba ku muzigiti guno kapeti sola ni Qur'ani ne omwigo gwase kanolugoye lunoruga olwawula olugaba abakyala n'abaami bweba Yazid alina ekisa yena tuli kukuba omulanga aida asobola okwamba ku muzigiti guno nze nsigaire nga ninze in fact ndi kansala mu musigiti muno ate ninze nagaba ekifo kino kaita sumani mu kyalo kino ekyebutitiri ku musigiti guno masigidi salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nicho kyotayogere ku nchibwine wede batwibye ebintu musigiti ndibonanga nena nkani yaife ebowe berenga yafate kola atomano obolya obeyengo solo kutuyamba ku kukanika bowa ni bowa ife no eyo musigiti guno yona bambi nibonanga yafwa ate nga abasilamu beetaaga amaadi okufuna uzu n'ebintu ebindi kizibu ky'amaadi kikitya ku kyalo kuno amaadi ekitundu kino kirina obuzibu obw'amaadi era kyova obona ono omwibi yabisaaga ekikye kubanga ebowa yali ekaali kufa nga omuntu obudomolo bubaawo kubowa omuntu oluveere asunda bw'amaadi yafuna uzu yasaala yagololayi ole yaidira irala n'akadomolo kaali kusaba amaadi gano ekifo kino kirimu obulumi obw'amaadi tuzira amaadi ebowa yafa yaggwa mu bugwe pegana abagisima bakabati tufuneyo obusawo butaano obwa seminti n'amatafaali bitaano netwepo ey'omukyanga ebisigaire byayibwe aye omuzigiti nga guno okuvaamu esente dodona lubaire lutala aye nga tubaye twatandiseeko okusonda sofa naawo tuliwo n'esiringi emitwalo 2 obuti mwenda sente nga imeka edisigere kyetaaga emitwalo nga 3 okutereeza ebowa eno so bwebaayo owekisa yena asobola okwida yasobola okutwambaku. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bambi tujja kuswika gano nenze kutambulira ko kweno nawulire bino nti bebye musigiti bambi ebintu wabula zena kyangemyeko welembe etisaaliramu eria olweri na Yazid bwene nga baganda bana akanti kanje yoko tumani sense kiri kufa ebutitiri ebukanga so nebyo mbera tinungi bambi mbera tinungi era tugeza ku okunonya tubone duwa idasomebwa obuli awe birire era tuida kubakobera obula tuli kusaba katonda atuyambe mukasera kano tuboneke nga abantu ababa kikoze bagemebwa era katonda yena abalaga amaani n'obuyinza bwe kuba katonda wanakireka nekiba kiti omuzigo guli kujja kweyongera mu abantu batandika okweyinayina so zena ndigwala nabali kujosoma duwa ndikwenda katonda obuli awalaga abantu bano obuyinza bwe kuba abantu bali kwono bali kusiwuka inempisa bali kokola balowooza okwidda okutoola ebyobwerere bambi tujja kusikano ngemba kubye ndi Yazid Yolisigira.